Saan si Evelyn Banayan, Bakagan Gulyan, tay igurot. Ay kang masapol di sik ay binmadang at sik di sa mabadangan. I will cite examples is nan binadang. Like is nan patay, nan usually ikan nan ipatay is nan dakkel ay appreciate nan ipatay. Sande sinupa ay bagas tay amok nan demang dagdag insar deng daot ding nan ipatay kan nan daiman. Masig ang kayo ta itultuloy takol adi pay tunggal wadan usay matoy andaman oo nang kanadi tay isnan iman isnan usay pamilya nagasat mo waday na is na iyaan as isaang da dapay no ano at wadan dumatengay ipugaw adi pay kanagaiman nan isnan ikanamin to di iman adi problema nan di masaknan nan utun da sapay dumateng nan kabagyan da ay mang itud is sino di mauto daet ay ke nan isay family at wadam in di wadam in isnan isa site ko di isnan minatoy naikanta ko ub-ubo di tay nan word ay binadang ub-ubo gudan adi pay kanaga anta ko adi nan kapiyan ta ko matlaang data ko pay inan makan sandi day man tinupil ta ko man bitoto ta ko ay umay if not di bitoto damani na itud ta ko siya di isnan masaknan isnan the same is nang kasaran tay ang tapos ng kasaran wadasan binuti ka ng takot agtun ng in the family nan di talaga ay sino di wasan binuti magagto nga midwanit sin madot naman nagagtaw so nga sisipingan dalaangan iman isya chadis ng kasaran dak ang takuman badangan da idatay ay kada maka kid maka i-prepare amin is ng kanan di umili no kudkudeng day family ang takog badangan da ida day uungong no masapo na is libro ko tapno tay na ungong adwani at adidat kundi namid to bay sandi ko chivalry ay kananas ti managtunan amamayain ina no unod kamid kasi na da kamit alan ala po yalim so thank you very much and that's my contribution.